Kiambo tekienu. Ana vile. Ensamu ngalwa wiluwe. Ensamu waizidi yo nto adisa dibundu dia mpelo. Edibundu dia dinatuza dibundu dia mpoe na munanja ya mvimba. Oyani vuanda nga kuna Roma. Onto adisa dibundu dia mpelo anja ya mvimba. Onsamu kaizidi wao ngalwa wiluwe. Ewo mankaka diaka. Kwe wa ututinina. Kwe tutinina. Yani wizidi ensamu dibundu dia mpelo wao sekekala sambula kwani. Owanto bobo besompananga vo bana bokelelanga mapa yo pama. Mapa ya kipama. Sebegi antiko sambulwa munadibundu dia mpelo. Vo babaki de lukanu lwa vo. Nkento sompana kwa besompana vo mpelo. Ya munadibundu dia mpelo basambulanga kwa bavana kwa wentambu. Bakanganga kwa welongo lwalona vo. Lukitukidi wa use nkento yakala wa use nkento yakala wa vo nani beku babokelela vo ana maka lampe bavo velevo setu sompana kweto bika tuenda kuna njoanjambi ya mpelo ikuwa kuna tukwenda sambudila tukwenda vo basambula enjoleto oyani tuadisa dibundu dia mpelo waizidi emoko kyoko yani vo ngabalendi tambudila kwao. Kanchenja ya iwa kwe tutinina. Tuvovanga vovo moene vo diambu kutadio lenda kudi zitu kisaki dikia diambu. Wenda tinina kuna nzo ya nzambi. Wao yani nzo za nzambi zozo wao ziantikidi diaka ye moko ya kondontu moko ya mfuanti. Kwa tutinina. Kwe tutinina yetu wantu. Yeka vutuka kukikilu kunavata kuna zumbu dia same. Kuna kinkosi. Kuna kinkosi fulu kina kwe mono ngiza ya tunge sudi kia mingiza kudisuka kuna mfinda kinkosi kadi. Mwamu mavata mamantemo tuwa mana kuiza umambu makindo kikadi semeta vaika kemeta suama diakako. Kemeta suama diako kumambu wao makumini kwa nivo tala kwa kuwamona. Kufafi kwa kudiaka mbiku diko vo mambiku dikabikula mambu we menena ngemosi muna meso maku wadimuena kwa muna matu maku wadiwila kia mambu mampile yo enja ya ikikilu unamvovanga vonza ya kumango kunsuka kolo yetu kwa nikaka tuta yo kwa minina vo tuwa kinu kaka vava owa makanda wa useme toma saka dia kofua kadi momo mabundu wao sebatambulu idi okwawe diambu dina vomono kutu atemuno kia kitoma dio bakisanga ko wauvo batambu dila kwao kikilu mwana nkento basompanene kwao mwana yakala basompanene kwao kanchitwe diambu ngita kulovovesa lutula dio munantu mieno mbazi bosi tumona kwetovo omuntu utakuiza vo yembwani kazoele sompane yani bosi betambo dila baba sambula omuntu omwene vo mono anchidio wa yonyoka enjolele vo ya sompane yani bosi betambo dila kadi mana kikilu mevovokanga vo lubatadila kaka muna bundu yao vo muna fu yao imuamu na luzaila vo omo kinamoko edi bundu wao ditambulu idi kikilu basompesa basambula baba vovesa vo unatu vovesa wanga unkento yakala vo bele sompana vo tuka mu wao selu nkento yakala wao yao wana makento wana makala
wewa bekubavovesa watu tusido au tulusambwidi luyakala lunkento tukeba enza ya ifuata kene imene idina vo konso muntu konso vana konko kyani kene na yani kaka inzambi onozeki kiluvo mono nzambi amenkwenda bakanga nzambi kingandi tukeba imabundo mama tukeba kebeta swama diakako tala kako ntwadisa nzamvimba wadibundu dia mpelo otomene baka kwa nyunkabu wavovavo wantidio wa omono edibundu dia mpelo aontono vavancha ntangwa yai olendi kwa nisambula o wanta mpileyo wao kwa yenu awelu mwenene lusoneka ntete awelu mwenene ngindu za ntwadisio ndio ngindu za mbote vo kisata na kinkadia mpemba kindoki kikilu kizisongesa kya muna meso luvovokoko yoyo